minu nimi on Villu ja me oleme Tartus. Lähme vaatama ESK-i uut kontorit. Oleme meie kohal. Lähme sisse. Me oleme Tartu Ülikooli raadiosühiku algus varastegutuses spaar, kui nad läksid pankrotti ja tänu pikkad läbirääkimise tulemusena sai ESK Tartu selle pinna endale. Hetkel käib siin remont, nagu ta näeb. Töömehed on ametis, aga varsti üritame sisse kolida. Lähme vaatame, mis siin praegu toimub. Minu selja taha jääb sissepääs ning siin on avatud kontori pind, kuhu tulevad töölauad. Siin pool on reklaami pind, nagu sa näed. Siia, kus ma praegu sisen, tulevad rendipinnad ning seal pool on WC ja rentnike kohvinurk. Liigume edasi. Siia tuleb köök ja siin pool asub magamisruum, kuhu me saame ajutada kaugeid külalisi või mõnda praktikanti, kui ta peaks ainult öövaja vaja. Nüüd jõuame meie kontori nii-öelda krooni juveelini. Siia tuleb meie 55 kohaline seminariruum. Seal on lava, lakutab projektor, heitele helisisteem. No sellele seminariruumile saame korraldada paljusid üritusi, milleks pidime enne pinda rentima oma majas. Kogu see kompleks kokku on umbes 260 ruutu. Varem me olime 35 ruutus pinna peal. Ma ei tea teist tudengi organisatsiooni ei Tartus ega Eestis, kellel oleks sellised võimalused.